¿Qué pasó, carnales? Reviéntense, pero no en pedazos. Pues carnales, ¿cómo están? Bienvenidos al Fusil. Noche de rock and roll, noche de aniversario, noche de fiesta. El Fusil... es al revés. El Fusil cumple 2 años. Entonces, esta es una noche de fiesta. Para empezar, mi nombre es Fernando Jara. www.myspace.com/el_fusil. Dudas, comentarios, todo lo que quieran saber. Tengo que empezar para agradecer a los patrocinadores que nos apoyaron el día de hoy para que este rock and roll surgiera. Tenemos que agradecer a la Dirección de Relaciones Públicas con la licenciada Blanca, que nos estuvo echando la mano, la gente de tele, la gente de radio, que nos apoyó muchísimo en este rock and roll y que ya está iniciando, señores. La banda está cayendo, entonces quédense en esta media hora rock and rollera, porque el Fusil está cumpliendo 2, como el rock and roll, 2 años al aire. Entonces quédense en media hora de puro, total y absoluto rock and roll, carnales. Vámonos, mi Héctor, arrancamos. Los tragos del rock and roll. Saluda. ¿Cómo jóvenes están? Pero el gol. Para que veas cómo se pone la camiseta, se quemó. No, ¿y no pasaste al doctor o algo?
soldado del amor, esta guerra entre tú y yo.